Alhamdulillah, walaupun cuma nandurin empang orang kok, yang penting mah ada gawean deh ini gua. Bahkan gua tandurin dulu dah hari ini. Jul, Juleha, antar makanan nih buat si Mamat. Cepat. Mamat ada di kebun. Babe ada-ada aja, orang Julha mau main juga. Kalau gua nggak nyuruh lu, siapa lagi, Jul? Cuman lu sama gua yang di rumah. Malu pan jauh pergi, ya? Aduh, mana lapar banget lagi nih perut. Gue ikat dulu deh biar kenceng. Kalau gue tinggal nyari makanan, ntar ini empang digondol orang. Bahkan gue lanjutin nandur dah. Assalamualaikum, Bang Mamat. Waalaikumsalam, Neng. Botoh banget, mau kemana emang, Neng? Bang, ini makanan dari Babe. Alhamdulillah, Neng botoh baik banget ya. Makasih ya, Neng. Pas banget ini tadinya mah niatnya abang mau nyari makanan dulu. Ngeri digondol orang ini empang. Makasih banyak ya, Neng. Iya bang, sama-sama. Tapi ayah nggak bisa lama. Cowok ayah nungguin. Bang, ayah pergi dulu. Assalamualaikum. Bang, salam ayah belum dijawab. Iya deh, Neng. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Ini makanannya makasih banyak, Neng. Abang lanjut danur dulu dah, ya. Neng hati-hati perginya. Si Juleha kemana lagi nih? Gue telepon gak diangkat, gue SMS gak dibalas, mana udah rapi lagi nih. Nah, ono si Juleha ono. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam, dari mana aja sih, Neng? Abang nungguin dari tadi juga. Iya bang, maaf. Tadi habis nganterin makanan buat Bang Mamat. Bang Mamat siapa sih, Neng? Itu bang yang sekarang ngejagain empang Babe. Terus Neng ngapain ke sono nganterin makanan buat dia? Kan disuruh Babe bang. Kenapa emang abang cemburu? Bukan gitu, Neng. Abang kan khawatir ngeri Neng dia apain sama si Mamat. Si Mamat kan bandel. Gak boleh mikir gitu bang. Kan Bang Mamat katanya baik. Kok Neng belain dia sih? Dia kan baru kerja di Babe. Kenapa Neng langsung percaya gitu aja? Terserah abang aja deh. Kok jadi begini sih? Ini kita jalan jadi apa enggak? Nggak jadi deh bang, ayo udah kesel. Kenapa abang mikirnya begitu terus? Ayo pulang dulu dah bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, mau kemana? Kita kan belum jalan ini. Jalan kagak, berantem iya. Nasib. Bang Gopar ngapa sih dari tadi pada melulu? Bisik lah. Iya benar guys, jadi jangan lupa di rumah aja, jangan lupa menaati protokol yang ada ya Eri. Ya. Jangan lupa pakai masker, jangan makan masker. Ya. Ya, jangan lupa subscribe and like, oke? Channelnya Jangan siapa? lupa, Mamat Subani. Oke. Mamat apa nih? Ah, ya.